Una februari naalertoq. Taakkua unnuiartarpugut arfininngornermi ila. Sapaammi. Sapaammi. Sapaammi unnuiartarpugut. Arlunngornermiut. Sianerfigivara aata pingasunngornerup tungaanut nuggorissunik saqqarlunngorniarpugut nuggorissilluariarluta. Taava ajorneq ajorpara siornali taqqavani unnuillattaartuartarpoq 14-inngumillu ukioqarluni. Taava sianerfigeteriasaarpunga nummua takuara marlunngornermut ullaap tungaanut. Aata angerlaannarpugut unnuaq, annilaanganartumik iliorfigitikkatta qimaalluta angerlartariaqarpugut. Tassa taamani oqaluttuuppara. Assorioriuk annilaarpunga sunaaffami annilaangasimasukassaaq inuusuttuaraannaat tamarmik 15-inik ukioqannguatsiarpoq massakkut. Inersimasortaqaratillu annakanniartaasimanertut taanna assoriuk tupassutigisimagaat nalunanngitsorujuuvoq. Taavalu imaat Facebookimi simukanarpoq allaqattaapallassimalluni oqaluttuaralugu susoqarsimanerat. Ajuusaarnarpoq taamani pisoqarsimammat qujanartumik apersortarsimagaluaramikkit taanna taanittu inuk kisianni akerusuttarsimannginnami tassa taanna eqqumeeqqutigisimagami. Allatut ajornartumik oqaluttuarnera umiallu maanngaanniit seqqortaartariaqarsimappoq qimaasaarniarsarigaluarlugu qimaasaarniarsaralugu. Siullermik sapaatikkut unnuiartorniarluta eqqarsarpugut ila. Pikivugut taava piareersariarluta qimussinik nuggorissinneqarpugut. Taakku ingerlarusaarpugut. Ajoquteqanngilaq tikikkatta ulloq ingerlavoq. Taava aqagukkut aamma ajortoqarani taakaniissinnarluta pisuppugut ilanngualisariartut. Taava pisoreersinnarluta ualikkut apuuppugut illuaqqamut uterluta. Taava tamatta qasoqqagatta iseratta sinileratta qasunermik pisullutalu. Taamaalereersoq sinilersimavugut tamatta pingasuulluta. Taava unnukkut qassit arfineq-pingasut eqqaani iterunarpugut. Arfineq-pingasut eqqaani iterpugut sila taarsereersoq. Iterlunga ilagu eqqumaasut. Taava arlaannik soorlu malugisaqakuillutik soorlu silamiittoqarpalut. Ualu suli paasinagu silamiittoqarpoq. Taava ilakka imaattorlugit taqqamani pisuppaluleraat illuaqqap sinaani. Silataani pisuppalulluni kaaveqattaarluni uterluni. Uteqattaarluni suna passuppalunnerpaa. Taavalu ersisorujunngorluta nipi tusarnaarujoorlugu. Nipaarutigivilluta. Suu. Iseriartarluni uteqattaarami. Iserniarnani uteqattaarluni ersilerluta. Taava ernerarlu eqqarsalerluta igalaamut qiviarniarluta sunaanersoq takuniarlugu. Ernera taava siulliulluni igalaamut takuniarlugu massikkami igalaamut qiviarluni angut takusimavaa suna paarinerpaaq. Ilaami utipallassimagami siniffimmi. Oqarlunilu taakku ajortuartut takoriassagit takoqqugami uannut erserpasilluni. Taava qaammartartoq qaammiulertaga uanga atorlugu igalaamut imaattoq. Qiviarlugu takusinnaavara tununngasoq angut angilaartoq. Tungujortumik kavaajaqartoq. Imatut amini atisaqanngilaq. Taava kalunni passullugu. Passuppalullugu kalunnerit. Qimmit kalunni. Qimmit kalunni passussinnarlugit. Taava uterama kingusinnerlu taakkunanngaanniikkuugatta tuulerluta marlunnik. Aap. Taava tuujutigut silamiitiinnarutsigit. Soorlu aappaa tigusimallugu. Takoqqinnatsigu. Arfineq-pingasut eqqaani taamannali pivoq sivisoorimmi uninngalluta qassittumaa. Nipaarukkaluarami unnuaqeqqalertut nipiliuleqqikkami. Inga. 2 tiimipajaaq qammavugut taqqamaniippaluinnaavilluni. Ingarlu toortarpaluttarlugu. Tuu. Toortarlugu. Iserniarnanilu. Arlaannimmi oqarpaluttarpaa ima. Naa. Oqaaseqassananilu. Taava qassimissaat, pingasut missaanni isumaqatigiikkatta aniniarluta. Taanna ujarniarlugu. Aallaaserluta anigatta. Ujaasigatta, ujaasigatta. Sikutungaanut tumi, tumi. Sikutungaanut tappavungaannarsi. Saqqatsinni. Takkussimallutik siullermik tumai illuaqqamut kujatitsinni sikukkut. Taava ingerlasimalluni aamma sikukkut utimut kujammukarlutik. Soorlu peqaraluaraat. Taorisagut. Aalisakkallu ilaat nikissimallutik silami. Aalisagaqarami silami. Nikissimallutik tigusisimallugit. Poorsuit ilanngarsimasut. Katersisaratta. Puut. Suna nassaarnikuuisigit illuaqqamut? Aallaasut nerisassat tamakku. Petroli ikumasartut taquassallu. Taavalu ila sianeqattaaraluarluta. Sinaaleqarnatalu. Ajornaq. Sianernialuttaraluarluta. Taanna matu marluk silataanilu iseraanni aamma matu. Parnaartagaanatillu. Qujanartumik innaleraangatta imaluunniit isersimaleraangatta unnukkut allunaasami aalajangertaratsigit matu. Ammarsinnaajunnaarlugit silataat. Ammarniarsaralugillu. Naa. Siorpaluttarpaamik matu. Naa. Matu. Qanuuneq. Pissangarsuarluta uasajuttuinnaallunga. Isa tupannarneq. Ajo, tupannartorujuk taamaannikuunani. Taamaattupigitillu. Assorujuk tupannaq. Nipaarsaartorujulluni silamiippalukkami. Allulaaginnartarluni kalunneri passuppaluttarluni. Tunutsinnilu suna sorpaluttartoq tuk, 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 ilaa. Tuulerluni. Qasseriarluta silamut alakkaanerpunga. Ikattariarluta. Sumut tamaanga seqqortaartarluta. Ullaakkut aallapallukkatta itiinnarluta. Suu. Pisutagut tamarmik qimallugit. Aallaasiminillu. Ullut pingasunngornermi utertussaagaluarluta aqagukkut utipallaannarpagut. Tuaviit. Maanga, maanga napsa. Ukiut kingulliit aamma maaniittaqattaarput. Arsaleriarluta maaniippoq. Tassanngaarujussuarpa? Imaattussaapput. Ataasiaqqalaarami. Maangaanniit siullermik unnukkut taqqamaniilluta sila nipaattorujuusoq qimmit sinittut. Siullermik maanna arriitsuaqqami pisuppalulluni arriitsupaarsaarluni tamaana. Maanga ingerlalluni. Kalunniit qimmit kalunniit passuttarlugit peerniarsarigunarlugit. Illuarsinagu uteqattaartarlugu. Iserniaranilu uteqattaartarluni. Taava kingusinneq nipaarukkuni nipaaruppat suleqamalluta. Aamma kingusinneq aggeqqippalussaaq. Ilaa. Ataasiarluni matu eqqaanut Suu, matu eqqaanut perpalukkaluarpoq. Aggeqqittarluni pingajussaanik imaattormat ingattas ilaa sivisuumik. Suu. Uaniiginnaavilluni. En time, to time qamavugut. Nipaarsaarluta annilaangalluta. Uangaanniit taava uku igalaaqarami tallimanik. Uani igalakku takuniarlugu taarami qaammartartulerluta. Qiviarlugu tassani uani nikorfas. Tununngalluni. Uneriarluni kiinga toorpaluttarlugu. Nipaarsaarluni, toorlugu. Nipaarsaarluni pisuppaluttaarami. Suu. Aamma. Nipaarsaaqqerpannaarpalukkami. Allarnerit tusaasarlutigit arriitsumik allortarluni. Nipaarsaartorujuulluni. Ikuuna tumi tarrik. Maannaarsimalluni. Maannaarsimagami aamma qimaatigalugu. Apunutaajugami. Eqqumeeqataa taannaagooq maaniippalulermat qimmilluunniit arlaannik sunngillat, nikerianngillat. Ataaseq maaniitikkatsigu qimmit imaattoq. Paannitooriugami allanut inunnik. Taamaattuugami ataaseq. Taannaluunniit susimanngilaq, susoqanngilaq. Eqqumeequtaa. Qimmit isumaqatigiikkatta nipilioqqippaa aniniarluta aallaaserluta. Taava illu imaattorpalukku taamatut. Anillalluta ima peqanngitsoq ujaasilluta ujaasilluta kamillaaruk miloriussimagaa illumut. Peqarnanilu taanna. Kamillaaruk kisimi takuarput. Illumut miloriussimagaa. Aamma ilaa unnuk tassani ilaa uku issinngeqqaarami igalaaq. Suu. Ersinnerlulaarlutik. Ilaa siullermik uanga uani iterlunga teqeqqumiikkama. Unnukkut nipaattorujuugami ilakka soorlu eqqumiilliortut sunaaffaana minussinialerluta. Uani. Qamunngaanniit silami aggerpalukkamiinut. Arri nipaattorujuugami tumerpalullunilu aggerluni. Isumaqarlunga qimmerluunniit nipiliorpaluk. Taava tusaallualerlugu pisuppalullattaalerami. Soorlumi pisuppaluttaaq tassami taama. Taava tassami. Inuusup paasiartorlu. Taama. Taava. Taamani uani pisorpaloreertoq. Ersiummilerluta taamanna piinnarami. Ataasiarluni matukkut iseriareerluni tassami qamungarpaloriarluni. Taava uaniippaloqqimmat tamatta annilaangaleratta. Allaasigut maani piareersimatillugit. Taava taamaaliunnartoq ersisorinngorluta uanga imassaaniarlugit. Imassat. Allaasillu anillutik imassaqaratik, ikaniillutillu imassat. Annilaangasorujulluta taava. Aanissaanulluunniit sapernerluta. Taava maangariarlunga imassaq aaniarlugit. Tassa maangaalerlunga imassaq avakka tuaviinnaq. Uterlunga ugguuniinngalakku imanna takullugu taqqamani silami inuk. Taamaaliarlugu tuaviinnaq maanga uterama imassaq tigoreerlugu. Tupaqqasorujuullugu ilakka oqarfigalugillu qaa takussanngilarsi ajortoqanngilaq. Ersitikkusunnagillu. Nalunagulu takusaqarlunga inummik. Ernivarluta oqarfigalugu takujartoriassagit. Taava ersisorujuulluni aamma takunngaminga ugguuniinngalakku nammineq qaammartartulersoq. Nammineq aamma takusimavaa inuk. Sakkoqartoq. Takusimavaa. Taama uterluta taavani sivisoorujussuarmik uninngavugut qamaniippaluttut ilaa. Qamaannaavilluta. En timeqarsuaq. Sivisuumik taqqamaniippalulluni. Suu. Sivitsoreerput taamatut nipiliorluni oqaraluarama una iingaseqqorniarlugu arlaannik paasitillugu maaniittoqartoq qimaatillugu seqqorniaraluarama ajorigaminnga ilumut. Ajortoqarpoq. Aammami seqqussigaluarukku uanga ajornerussaaq. Ima unnuk ingerlasoq taamatut nipiliunnaavikkami isumaqatigiikkatta silamukarniarluta alakkarluta. Aallaaserluta silamukaangatta sumut tamaanga qaqqap tungaanut, sikup tungaanut seqqoqattaarluta. Seqqoqattaarluta. Sivisuumik qamasarluta allaasigut piareerlugit. Seqqoqattaareerluta iseqqikkatta maanga aamma isereerluta, qasuusilereerluta, innaqqilaarniarluta isumaqatigiikkatta. Aamma ataaseq sinittoq, marluk sinittoq, ataaseq eqqaama taamanna parlakaatsaarluta. Taamaassaat. Taava sininniarlunga oqarama marluk eqqumasussaagami. Sinililiivillungalu nipilioqqikkaangami taamatut. Eqeeruma nipiliorunnaassuugut. Sinililiivikkuma nipilioqqissaaq. Taqqamani uanga eqqaamasara malillugu takugakku inuk tununngagami kalunnerillu passullugit tununngalluni. Anguallaanngilara. Uanga angisuutut isigiusaq qanoq angilaartoq. Nujai ersipput, nasaasaq qava tungujortoq. Nujai ersipput. Kalunneri passullugit. Takisuut. Nujai. Takilaartoq. Taanna eqqaamavara takuss'. Passuppalulerami ilaa kalunneri. Taavalu qimmit ataaseq peersimalluni. Kalunni. Kalunninni, kalunnerni imaat. Pitoqqasoq peersimalluni. Ittoqutera. Ittoqutera. Jens Hillimann. Qimmeersaani aamma tassami. Atortutit tamaasa tigorarsimagakkit kiaanerput aamma paasinasiullugu ilaa. Allaat minillugu. Tingallakkatta qimmeerserluta. Aamma ukajakkut quasittukkut. Taava ujarlutigit. Ima taskera siullerpaallugu nalingatsigu imaqanngitsoq isigeqqalluni. Taama sinneri atortukka ilaa. Atortut nanivagut ilai. Kisianni tuttuami allunaasarput peqanngilaq. Taavalu soqqinngutit, sukujuit tigusimavaat. Tassa tammarluta maannganngitsoorluta anorersuartoq. Anorersuarpallaaqimmat Ujarassiup sinaani oqqueqqaarpoq. Qatsorsiulluta 24. Qamutit animut saatsillugit Ujarassiup eqqaani. Oqquerujoorpoq. Petroleumillu ullunga aali attuumaannarlugu. Ikumanngitsoq. Erneeqqap ingoraanut ukuussimagami petroleum. Taava qamutit animut saaqqanerani attuumagami tulanngaffigaakka. Tassa aasiit maani qamussimi atuannarsinnarlugit ituillugu uunga nukkuusimagami puuttarpoq. Qassit kilometeriua? Assut kia naluara qassit kilometerinissaannik sanersoq arlaleriarlugu atornikuugaluarpara. Ima kilometerinersuusaqannginnama naluara qanoq ungassiinersoq. Unnuakkut pisunniaraanni ilaa imaattoq. Pisuinnarlugit sivisulaartorujussuuvoq. Suu. Illuaraqarpoq aamma inussuarnerni pikani. Taavalu maani kitaataguni aamma illuaraqarlugu. Taavalu niaqornani illuaraqarlugu. Tuparrassimassappoq oqaluttuarassi. Suu. Tupattarujuk. Taanna pisimasoq qumiin. Tassa. Tuutsiuneeraatsi takari. Maaliuminaattoru. Aqateraansimi maaliorpassuit. Nipiussaannarmiit tigugaangamiuttoq. Tigunaveeratsi. Kiavukuupas. Filmilorparaisa. Anne. Aqitaarassa. Ukiangileratsigimmi. Ha? Kaliinnaq. Aa. Soorunami immaqqappuaqqassi. Una tarri. Tarri. Kanguani. Sarmi taakani ukiiloorannuk. Taamaammat umimmarsuit. Umimmarsuit. Umimmarsuit tuttussu piarpasi. Isiginnaaleqaaq. Taakani. Arfineq-marluk. Isertoorutigalugu. Ajortut piniarpatit allaasoorsimagaluaruni, kila taanna ulorianartorujorujuugami inuuneq aqamusuisinnaarujorujuuvoq. Qujanartumik tassa isersimannginnami qimagutinnaq. Maqaasisaqartoqarani qanittumi Aasianni. Angalasuumi tassami angalaartartut ilaat. Tusatsiartaratta, taamatut aasiit, angalaannartoqartoq. Ilisarsaanngitsumik. Nalugaluarpara uanga naammattunnginnakku. Kisianni inuit oqaluttuarnersut taamani paasisaqartaratta. Ataasiinnaanngitsoq. Tassa ajunnginneruvoq, taamatut pisoqartarniarpat inuusuttuaraannassaq inuinissaa, inuiartortinnissaa imaattorni. Qanoq. Ernumanaannassagami inersimasumik ilaqarneq. Ajunnginnerussaaq.